Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg zoo sawv daws txhua leej txhua tus, tej niam tej txiv tsoom tub ntxhais hluas sawv daws na. Hnub no peb tuaj mus noj ntses ua si los yog lub npus tsib hlis. Yog li no thiaj li tau coj kwv tij neej tsa leej hlob tus yau sawv daws tau tuaj txhij tuaj txhua thiab ntaus tau ntses coob tsawv thiab. Ib pliag tom ntej no yuav coj nej thiab peb sawv daws los noj mov ua ke los yog koom ua ke na. Tsis tas li ntawd xwb, muaj kwv tij Hmoob Lauj kuj tuaj, muaj Hmoob Yaj, muaj Hmoob Thoj, muaj ntau xeem tuaj ua ke na. Yog li no, tsev no puav leej yog ib tsev neeg Hmoob Thoj thiab Hmoob Yaj thiab Hmoob Thoj thiab Hmoob Lauj thiab ntau xeem Hmoob Lauj. Sawv daws tuaj txhij tuaj txhua ntawm no thiab. Hnub no peb tuaj noj lom zem na, ces coj nej sawv daws peb tuaj noj ntses ua si, ib pliag tom ntej no peb noj li cas mam muab thaij rau nej sawv daws saib na. Ho tus ntawm no kuv tus txij nkawm thiab. Yog li no muaj, tus no yog koj hu cas no ne? Tshaj Meej Hmoob tse, Tshaj Meej Yaj yog ib tug kawm looj mem los xyaum looj mem tab tom pib ua me nyuam xib fwb na. Tus ntawm no ne koj hu cas thiab? Ua hais zoo zoo, hu Vaj Txhawb los? Yog ib tug xib fwb hais zoo zoo ho. Hmoob dab tsi thiab? Tab tom xyaum qhia toj roob hauv pes na thiab qhia looj mem tus twg nyiam kawm looj mem tau na. Hnub no zoo siab pis maij laus na, peb tuaj noj ntses ua si yom, noj ntses tuaj nyob dej ua si na. Yog nyob rawv ua xib fwb hauv tsev xwb ces zoo nraug tsawv na. Ho tus tom no yog, koj hu cas thiab ne? Hais zoo kuv muab tso hauv no lawv thiaj paub ho. Xyooj Thoj no, tus no yog ib tug xib fwb looj mem qhia toj roob hauv pes qhia tau zoo tas zog na. Qhia tau zoo kawg. Tus no yog kuv tus quas puj na, tab tom los mus thaij duab, tab tom los mus saib ntses, nyuam qhuav mus ntaus ib nyuag pliag. Pam Moob, Pam Moob yog. Ob pob tawb, ib pob tawb tom no twb tsis tau thau yog. Thau. Txiv lab ntau tshaj yog. Kuv twb hais nej hais tias cov niag neeg hmoov ntoo no mas dej mas pab tau no tuaj mus yos hav dej mas yeej yeej tiag. Tsim nyog lauj. Tsim nyog kawg nkaus, xyoo tshiab loo mam kawg. Keej kawg. Tus no yog ntses los zeb los? Ntses keem los? Ntses phaub, keem ntsuab. Ho tus dawb dawb, cov dawb dawb ne? Pam Cam thiab ntses dawb thiab Pam Moob. Nej phais mas nej txhob muab cov quav pov tseg kiag nawb yog. Noj kom tsim nyog no. Keej kawg, ntim qab tshaj plaws ces phooj ywg. Ib lauj kaub nram no thiab, lauj kaub nram no tab tom siav thiab. Lauj kaub no tab tom siav lawm thiab. Ntxim qab tas tas rau kuv cov me lws. Cov no me nyuam ntses thiab quav ntses lawv cov ua tau ntxim qab tas kev. Tuaj noj nram hav zoov no mas cov phooj ywg xav coj nej tuaj nrog peb koom ua ke kawg. Tuaj nrog peb koom ua ke noj ntses. Ib pliag saum no noj mov mam li thaij rau nej saib na, pliag lawv muab rau txhij kiag, muab rau nej saib thiab lawv ib co lawv xuas kuab xoo na. Muaj ib ob tug xuas cov koob xoo no tab sis mas tsis muaj neeg txawj dej ces keej ib yawg ntau xwb. Ces cov no cov xuas koob xoo na. Tus dej kuv qhia tus dej rau nej saib na. Tus dej yog tus sab nram no na. Nram no na. Lub caij no ntuj tshav ntuj dhau lawm, dej me tas li lawm. Dej me li. Cov pas dej no tob tas zog, ntsia zoo li no xwb tab sis ntsuab xiab ho mus txog hauv mas tob tas kev. Xuas vas ntaus rau tus dej no los tau na. Sawv daws tab tom tuaj coob coob li no, los zom zaws no ces tseem hauv ntses hauv ces mam li muab rau los mus na, rau mam li muab thaij rov qab rau nej sawv daws saib. Npaj peb yuav ib pliag zoj saum no ces peb yuav noj ntses na. Ci ntses na, pam mooj na. Cov no ntses pam mooj. Koj paub cov ntses no kuv niam ci rau no, koj saib zoo tsam koj tsis qab ces koj noj lab ntses tsis nrov, kuv niam hu qhov no Koj. Lawv txawj ci kawg, ci rau sawv daws noj. Tab tom ci kiag pam mooj yawg. Tab tom ci li no, ci li cas los muaj. Tshiab tshiab ntses tshiab tshiab ntshav liab ploog no xwb mas thiaj qab ci. Hauv ib lauj kaub siav na, ces rov qab pib lauj kaub thib ob na, pib lauj kaub thib ob dua. Lauj kaub siav lawm ib co pem no tseem thais thiab. Ces noj seb pliag seb puas seem li cas na. Qhov no ces cov uas twb siav lawm ces tseem hauv lauj kaub thib ob ntawd thiab. Muaj pam mooj, pam piab, pam yuais, pam cas, pam mooj. Ntses keem. Qab kawg as. Tau pam moob no. Pam moob yog. Tau pov thawj thiab uas liab sab qab no me ntsis tias pam moob. Cov liab no tus txiv. Tus txiv tiag. Uas cov dawb dawb pob pob thawj tias tus mom. Ci ntses lawm. Lus, lus. No, no, no. Nyag noj nyag li no, noj li no xaj qab na. Los na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na, los peb noj ntses na, ob peb koos li na. Cov pem no los ib koos, los no ib koos, nyias muaj nyias koos li na. Cov ntses tseem ci los ci li na. Los, txiv laus. Los na, cov phooj ywg sawv daws los peb noj ntses ua ke na. Los na, los na, los na. Lom zem kawg nkaus lauj. Los na, nyag noj nyag li na, tom hav zoov ces nyias noj nyag los Hmoob Dawb tias nyias noj nyias na. Ho Hmoob Leeg tias Hmoob Ntsuab puab tas nyag noj nyag. Nyag no, nyag no los, nyag noj nyag yom. Lus mas, twb tsis muaj kev lus ne los, qhov lus tsis qhov lus no xwb mas los qhov tau hais tau na. Lus, lus ces lus nyob nraim os, tsis tau tias lus tim tuag. Tsis los nyob nraim lus. Los tias lus ces koj lus nyob nraim xwb. Los nyob nraim xwb txhob lus tom tej yom. Txhob lus, koj lus kev tsis yog. Es lus Hmoob Ntsuab ho tas lus no hais cas hab? Lus ces ncaj ua qha lus xwb os, tsis tau lus kev os. Ho yog lus kev li ntawd ho hais cas lawm? Lus kev no ho lus thiab no na. Lus ib yam hab. Tuav lus. Koj tias koj lus tom koj los ces lus thiab. Ib los yom. Ho lus nyob nraim no ces tias lus. Los, kuv kom koj lus tim no na. Nyav noj nyav li. Yog siav lawm tiag tiag, cov phooj ywg lauj, pas moob thiab ntses keem ces siav lawm tiag tiag. Rhais no, ob rhais no yog pas moob xwb na. Rhais ntawm no los yog pas moob thiab, rhais ntawm no yog keem na. Coj nej saib keem os. Ntses keem. Tuaj noj ntses rau xyoo tshiab Nplog na, peb txhob txwm tuaj ua si. Khwv noj khwv haus txaus ces tau nrhiav sij hawm mus ua si no thiab na cov phooj ywg na. Cov keem no mas tsis qab tag kev, cov tom no mas npau roj txhi xwb. Npau roj txhi xwb. Tus nruab nrab yog keem thiab yog? Ob tug keem ob tug pas moob puas yog? Keem ntsuab no los? Ho cov tom no ces thiaj yog keem dawb no los? Pas moob. Cov no ces pas moob tseem tseem yog. Ntxim qab tag kev nkaus li. Ces siav zus siav zus plaub tshais. Ib co lawv twb noj ua ntej, cov no cov ci tom qab. Ntxim qab kawg. Cov neeg noj ntshiab lawm. Qab tag kev. Noj tsa tais, mov ntse li tsa tais nrog ncig li. Ub, quav iab no qab tag kev. Qab tag kev lawm. Cov phooj ywg, koj tus koj puas qab? Noj qhov tsa, noj saib saib puas qab. Noj qab tag kev tiag. Li no mas keej tas tas, me no ntses keej kawg, luam dej keej kawg. Koj hu cas no? Keeb os. Ces yog li no hnub no kuv coj nej thiab peb sawv daws los saib li no xwb. Thaum kawg no kuv ho muab peb lo lus tshaj tawm me ntsis pub rau kwv tij neej tsa leej hlob tus yau sawv daws. Yog leej twg ho muaj mob muaj nkeeg, mob plawv mob siab mob raum los txhob ua siab deb. Yeej yuav pab nej li qhov pab tau, yuav kho nej tej leeg rau kom nej tej leeg rov qab muaj zog rov qab zoo thiab muaj tshuaj pab nej tej plawv tej raum rov qab kom muaj zog rau nej sawv daws thiab na. Los yog nej saib mob saib nkeeg saib koob saib hmoov los yuav pab li qhov pab tau rau nej sawv daws thiab. Es thaum kawg no thov kom nej ib tsoom phooj ywg zoo sawv daws txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo, ua dab tsi los kom tau raws siab xav. Yog nej leej twg ho xoom cai muaj mob muaj nkeeg ho yuav hu rau kuv los hu tau ntawm kuv tus xov tooj yog 020 297 9789 5 97 97895 los yog hu rau kuv tus npawb Vos Ej los tau, hu los tau, sau rau Vos Ej los tau, yog 58118399, yog 02058118399. Kuv lub npe yog Txoov Yim Neeb na, ntawm kuv tus Fev yog Txoov Yim Neeb Ntuj. Yog li no hnub no los ntsib nej li no lawm xwb, peb mam li sib caum rau hnub tshiab lawm tom ntej. Mam li nyob zoo nej na ib tsoom phooj ywg zoo sawv daws txhua leej txhua tus, tej niam tej txiv tsoom tub ntxhais hluas sawv daws, peb mam sib ntsib dua. Mam nyob zoo nej na.